Buenas noches, maestra. Mi nombre es Elsa y en este video voy a explicar y hablar sobre los focos de la ocultación cardíaca, ¿no? Nosotros como estudiantes de enfermería tenemos que saber, ¿no?, de ocultarlo a nuestro paciente y también saber, ¿no?, para qué nos sirve los focos de la ocultación cardíaca, ¿no? Los focos de la ocultación cardíaca nos sirve para escuchar los ruidos del corazón de nuestro paciente. Cada paciente que nosotros vamos a ocultarlo, ¿no? Tenemos que saber ocultar. Es decir, yo agarro mi estetoscopio y oculto a mi paciente, ¿no? Entonces, voy a escuchar los diferentes ruidos del corazón de nuestro paciente, ¿no? Y también sabemos que el corazón se encuentra a nivel del tórax, ¿no? Antes de hablar sobre los focos y dónde están ubicados, maestra, le voy a mostrar un dibujito. Y no soy buena dibujando, maestra, pero lo hice mi más esfuerzo, mi dibujo, para que me salga bonito y explicarle sobre los ventrículos y sobre las aurículas, ¿no? Acá tengo mi dibujo, maestra. Este es el corazón, ¿sí? Este es el corazón. En esta parte se encuentra la aurícula derecha, la aurícula izquierda, el ventrículo derecho y el ventrículo izquierdo, ¿no? Sabemos que la aurícula derecha con el ventrículo derecho se comunican a través de la válvula tricuspidio, ¿no? También sabemos que la aurícula izquierda con el ventrículo izquierdo se comunican a través de la válvula mitral, ¿no? También sabemos que el ventrículo que se encuentra en la parte inferior del corazón también se comunican con los grandes vasos sanguíneos, ¿no? Que vienen a ser la arteria pulmonar y la arteria aórtica, ¿no? El ventrículo derecho expulsa la sangre a través de la arteria pulmonar y a través de la válvula pulmonar, ¿no? Y también sabemos que el ventrículo izquierdo hace lo mismo, es decir, expulsa la sangre pero de diferente forma, ¿no? Expulsa la sangre a través de la arteria aorta y a través del ventrículo aórtico, ¿no? También tengo un dibujo acá de nuestra caja torácica y los focos de la ocultación, ¿no? Esta es mi caja torácica, maestra, que también lo dibujé, que donde están los ubicados en cada foco, ¿no? En esta parte está ubicado el foco aórtico. La de acá es el foco pulmonar, ¿no? Este es el tercer foco, que viene a ser foco tricuspidio. Y este es el foco mitral, ¿no? Y la quinta foco viene a ser foco accesorio, ¿no? Que también es muy conocido, ¿no? En total tenemos 5 focos, ¿no? La primera viene a ser foco aórtico, la segunda es foco pulmonar, la tercera es foco tricuspidio, la cuarta es foco mitral y la quinta es foco accesorio, ¿no? Que ya mencionamos en el dibujo y también explicamos dónde están ubicados. Y ahora sabemos, ¿no? Ya que hemos hablado de los focos ocultatorios, acá está mi paciente, a él le voy a ocultarlo y explicar, ¿no?, de cada foco, dónde están ubicados y todo ello, ¿no? Antes de ocultarlo, maestra, nosotros como estudiantes tenemos que saber, ¿no?, escuchar los ruidos del corazón y sobre todo saber cada foco, ¿no? Cada foco dónde están ubicados, con quiénes están conectados y todo ello, ¿no? Entonces, para ello mi paciente ya está listo para ocultarlo y voy a empezar a ocultarlo a mi paciente, ¿sí?
este es mi estetoscopio para ocultarlo a mi paciente, maestra. Antes de empezar a ocultar a nuestro paciente, primero tenemos que verificar que la diafragma de esta de acá, la campanita, que esté abierto, ¿no? Para escuchar así los ruidos del corazón, ¿no? Y ahora sí vamos a empezar con la ocultación de nuestro paciente, ¿no? Antes de ocultarlo, maestra, sabemos que nosotros tenemos 12 costillas en cada lado, ¿no? Y ya esta parte que viene a ser el esternón, ¿no? El esternón, esta parte superior se llama maniubrio, ¿no? Maniubrio. Esta parte está en la cual se articula con la clavícula, ¿no? Con el hueso que limita la caja torácica, ¿no? En la parte superior y en la parte lateral que se encuentran las 12 costillas que le mencioné. Y ahora sí vamos a empezar a ocultarlo. Voy a ocultarlo a mi paciente, explicarle cada foco dónde están ubicados y todo ello. En esta parte está ubicado el foco aórtico, ¿sí? En este foco aórtico está ubicado en el segundo espacio intercostal, borde derecho del esternón, ¿sí? En la segunda foco viene a ser foco pulmonar, y esto está ubicado en el segundo espacio intercostal, borde izquierdo del corazón, ¿no? Del esternón, perdón, del esternón. El tercer foco que viene a ser foco tricuspidio, y este foco tricuspidio está ubicado en el borde izquierdo de la base del apéndice sifoide, ¿no? Está ubicado en esta altura. La cuarta foco viene a ser foco mitral, ¿no? Y este foco mitral está ubicado en el cuarto o quinto espacio intercostal, línea medial clavicular izquierdo. De referencia se encuentra cerca del ápex del corazón, ¿no? La quinta foco viene a ser el foco accesorio, que está ubicado en esta parte, ¿no? Y este foco también es muy conocido, ¿no? Es muy frecuente encontrar este foco ocultatorio accesorio que se encuentra a nivel del tórax, ¿no? Espacio intercostal al borde izquierdo del corazón, también conocido como foco ocultatorio accesorio de ERF, ¿no? Ya que hemos ocultado a nuestro paciente y terminamos con la ocultación, ya hemos explicado sobre cada foco y dónde están ubicados, y con nuestro paciente es hasta ahí. Y ahora vamos explicando, ¿no? Así como dije anteriormente, que nosotros tenemos que saber como estudiantes de enfermería ocultarlo a nuestro paciente, sobre todo, ¿no? Tener experiencia y conocimiento para así poder saber, ¿no? Saber manejar bien, ¿no? Con nuestro paciente. Entonces, espero sea de su agrado, maestra, mi video, y espero le guste. Y muy buenas noches, maestra. Y eso sería todo mi video. Muchas gracias, maestra.